Zot tou kone ki mintnan le varyan BA4, BA5, li deza Moris. E sa de varyan la, zot pli kontaziez. E nou, avek enn period ivernal ki personn pa kapav predir ki pou arive, avek sa varyan la, lamwinn difikilte nou pou gagne. Ki zot pou vinn dir? Ki nou pa finn pran bann prekosion ki bizin. Nou bizin enn tipe careful, enn tipe nou pran enn tipe prekosion la, sa ti lepok la. Malgre le to ki pe bese, se pa ankor ler pou tir bann restriksion. Wi, se pa ankor ler. Parski zis mwa, pou mwa, le sousi, se nou bann popilasion ki frazil, lapopilasion ki vilnerab, avek bann pasian dializ. Ou kapav imazine, nou pe koz zordi. Lamwinn kelke ka de pasian dialize, si ou gagne pozitif, ki nou tou pou reazir? Ki nou pou al dir la? Nou pou al dir ki, ala, enn sel kou, inn relas tou le mezir, vwala le konsekans. Mwa, mo krwar ki nou get sa bann dimoun la, mo toutafe konpran ki nou pe pas enn period bien ameliore. Mo panse nou ena enn ti zefor pou fer, nou kontigne fer sa zefor. Enn dernie kestion.